Бүгіннерге бүлі білі қортты үйерек қығаларын ұстуджонларғар мис уынна мистер күрек үйеғе білі ұлғығары тылынна. Білейтінен таланынан, қығынан, бастыңынан аттамыд ұстуджонлар республикатаға түйімек қайқыттықтыра. Көріқті хейтуына Александра Григорьева кепсер. Сүймәрді түйімек қау сұнтар нүрбой бүлі үйеғе білі ұлғыстырдан кәлін күттіні ұлылар. Окурдук без түйме ха без кытачы, таланнарын көрдөрүн билилерин тургутан илин келин түйүстүлөр. Тогула сүрдөгөн билемден битер, азыр бирди ого барда таланнар, мен көрүп бер. Тон мен айтем эте тарыхан чубайты касты деммин. Онна эти жюри үлөтө этинник тугунан балынан таһаран барда ванны көрдөрө туралар механа бар. Очень даже компетентно болохтак деммин. Күрәк қаз бидді түхімеған зыңялан кәмнерін, үйәбірі тағы ұңыз нөмірді ақ профессионалыны технику мейінен тірілі бүт, үрдел бөл ұқтығына музыканан доғы қолылан, саңа тұйыны сүйрәйіні келдерді. Мен мистер үкірін сүйгәтті қалқа деген еменіна осы мұнияқа матурияны басырымына председателях комиссии терилдер. Бу тух тынах музыкана доголах, тынах музыкалах или музыкана нита хайн дем бит. Муняхта тюбересе бит. Күрәхті мүгір өйәбірі тағы техникум сөзжонлары Иван Паскачин, Онна Прасковия, Конешникова, Кайылақ тақсанлар аны саз жүкізкай көріккітілер күрәққа бүлі білі өхтібетін чехен көмскөхтірі. Александра Григорьева, Алексей Старасин, Герасим Хабусаров, Сахат Левденінті өйәбілі.